Governu Austrália sei suporta fundu ho totál osan dolar Austrália millaun 20, hodi suporta programa Labarik Feto, Bolsa de Mãe no dezenvolvimentu suku. Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste Adalcisa Magno, kinta-feira semana ne'e, simu vizita husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Austrália, Penny Wong, hodi ko'alia kona-ba relasaun diplomátika. We missed a word. I can announce, as I think my friend Minister Magno might have referenced, Australia will be providing an additional $20 million from our COVID response package to Timor-Leste. Funds to be provided as budget support to co-finance programs managed and delivered by the government of Timor-Leste. The funds will be used to support payments for children and pregnant mothers, the Bolsa de Mãe Geração Fome program, and the Timor-Leste's Village Development Program, known as the PNDS. Ohin ha'u bele anunsia Austrália sei fó suporta ita-nia orsamentu jerál ba dólar 20 milhões, dólar australianu, ne'e hanesan dólar amerikanu 13. Ha'u, husi ha'u-nia packaging, ha'u-nia pakote ba resposta COVID-19 iha Timor-Leste. Entretantu, Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Penny Wong, liuhusi konferénsia imprensa hateten, Governu Austrália iha kompromisu atu tulun Timor-Leste iha prosesu dezenvolvimentu. Ministra Penny Wong mós dehan, fundus osan dolar Austrália millaun 20 ne'e suporta Timor-Leste ba programa Labarik, Inan Isin-Rua, programa Bolsa da Mãe, no Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku. Fundus ne'e sei fó hanesan suporta ba ita-nia orsamentu jerál Estadu. Bele uza iha finansa programas husi programa Governu Timor-Leste. Fundus ne'e bele uza ba suporta pagamentu ba labarik, moos, feto ho isin-rua, hanesan programa Bolsa de Mãe Geração. Mós orsamentu ne'e suporta bele uza ba programa naran PNDS, Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku. Timor-Leste presiza eleva juventude sira-nia kapasidade liuhusi formasaun oioin no dezenvolve mós traballadór sira-nia koñesimentu no abilidade profisionál. Reportajen Ana Rosária, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.